Марк. 8-нче бүлек. Ул көндәрдә тагы күп кеше йыелды. Уларның ашар ризыктары юк ине. Гайса шәкертләрен сакырып: Кешеләрҙе йәлләйем. 3 көн инде улар минең янымда, ашарҙарына бер нәмәләре лә юк. Әгәр мин уларҙы ас килеш өйҙәренә ҡайтарып ебәрһәм, юлда хәлдәре бөтөр. Ҡайһы берҙәре алыҫтан килгән бит. Тине. Бынау ҡала ялан ерҙә уларҙы туйҙырырлыҡ икмәкте ҡайҙан алайыҡ? Дип яуап бирҙе шәкерттәре. Һеҙҙең нисә икмәгегеҙ бар? Дип һораны Гайса. 7. Тине улар. Гайса халыҡҡа ергә ултырға ҡушты ла, 7 икмәкте алып, Аллаға шөкранә ҡылғас, бүлгеләп, халыҡҡа өләшер өсөн шәкерттәренә бирҙе. Улары халыҡҡа таратты. Бер аҙ балыҡтары ла бар ине. Гайса шөкранә ҡылғас, уларҙы ла өләшергә ҡушты. Кешеләр ашап туйҙы. Ҡалған һыныҡтарҙан 7 кәрзин йыйып алдылар. Ашаусылар 4000 самаһы кеше ине. Гайса уларҙы өйҙәренә ҡайтарып ебәрҙе. Үҙе шунда уҡ шәкерттәре менән кәмәгә ултырып, Далмануфа ерҙәренә китте. Фарисейҙар килеп, Гайса менән бәхәсләшә башланы. Уны һынарға теләп, күктән илаһи билдә күрһәтеүен талап иттеләр. Гайса: Ниңә был заман кешеләре илаһи билдә талап итә икән? Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Уларға илаһи билдә күреү бирелмәйәсәк. Тине ауыр көрһөнөп. Гайса уларҙы ҡалдырҙы ла, тағы кәмәгә ултырып, икенсе яҡ ярға сығып китте. Шәкерттәр үҙҙәре менән икмәк алырға онотҡайны. Кәмәлә бер генә икмәктәре бар ине. Гайса шәкерттәрен: Ҡарағыҙ уны. Фарисейҙар әсеткеһенән дә, Ирод әсеткеһенән дә хаҡ булығыҙ. Тип киҫәтте. Тегеләр икмәктәре юҡлығы тураһында һөйләшә бирҙе. Гайса быны белеп, уларға: Ниңә һеҙ икмәгегеҙ юҡлығы хаҡында һөйләшәһегеҙ? Тине. Һаман бер нәмә лә аңламайһығыҙмы? Бер ни ҙә төшөнмәйһегеҙме? Күңелдәрегеҙ ҡатҡанмы? Күҙҙәрегеҙ булып та күрмәйһегеҙме? Ҡолаҡтарығыҙ булып та ишетмәйһегеҙме? Хәтерләмәйһегеҙме ни? Мин 5 икмәкте 5000 кешегә бүлгеләп биргәндә, ҡалған һыныҡтарҙан һеҙ нисә тулы кәрзин йыйып алдығыҙ? 12. Тинеләр уға. Инде 7 икмәкте 4000-гә бүлгәндә, ҡалған һыныҡтарҙан һеҙ нисә тулы кәрзин йыйып алдығыҙ? 7. Тип яуапланы тегеләр. Әллә һаман төшөнмәйһегеҙме? Тине Гайса. Улар Вифсаидаға килеп етте. Кешеләр бер һуҡырҙы алып килделәр ҙә, Гайсаның уға ҡул тейҙереүен үтенделәр. Гайса һуҡырҙы етәкләп ауылдан алып сыҡты. Күҙҙәренә төкөрөп, ҡулдарын ҡуйҙы. Берәй нәмә күрәһеңме? Тип һораны. Мин кешеләрҙе күрәм. Тине теге өҫкә ҡарап. Ләкин улар миңә ағастар йөрөгән төҫлө күренә. Гайса ҡулдарын уның күҙҙәренә ҡабат ҡуйып алғас, ул текләп ҡараны ла, һауығып, бөтә нәмәне асыҡ итеп күрҙе. Гайса уны: Бар, ауылға инеп торма. Тип өйөнә ҡайтарып ебәрҙе. Гайса шәкерттәре менән Филипп Кесарияһы тирәһендә урынлашҡан ауылдарға китте. Юлда барғанда ул шәкерттәренән: Кешеләр мине кем тип иҫәпләй? Тип һораны. Берәүҙәр һине сундырыусы Яхья ти, икенселәре Ильяс, ҡайһылары пәйғәмбәрҙәрҙең береһе тип уйлай. Тип яуап ҡайтарҙылар уға. Һеҙ мине кем тип иҫәпләйһегеҙ? Тип һораны ул уларҙан. Һин Мәсих. Тине Петр. Гайса үҙе тураһында бер кемгә лә һөйләмәҫкә ҡушты. Гайса шәкерттәренә әҙәм улының күп ғазаптар кисерергә, аҡһаҡалдар, баш руханиҙар һәм ҡанун белгестәре тарафынан кире ҡағылырға һәм үлтерелергә, 3 көндән һуң терелеп торорға тейешлеге тураһында аңлата башланы. Был хаҡта ул асыҡтан-асыҡ һөйләне. Шул ваҡыт Петр уны ситкәрәк алып китеп, ризаһыҙлыҡ белдерергә тотондо. Әммә Гайса, шәкерттәренә боролоп ҡарап, Петрҙы шелтәләне. Кит янымдан, иблис. Һиндә Алла уйҙары түгел, кешенеке. Гайса шәкерттәре менән бергә халыҡты саҡырып былай тине.
Кем минең артымдан барырга теләй, шул үз-үзенән ваз кисһен, һәм үзенең аркысагын алып миңа эйәрһен. Чөнки кем үзенең янен һаклап калырга теләй, уны югалтыр. Ә кем үзенең янен минең хакка һәм һөйөнечле хәбәр хакына югалта, уны һаклап калыр. Әгәр кеше бөтен дөньяга ия булып, янен һәлак итһә, бунан уга ни файда? Ул үз янен кире кайтарыр өчен нимә бирә алыр икән? Аллага имандары булмаган һәм гөнаһлы булуындан кем дә булһа минән һәм минең һүзләремдән ояла икән. Әдәм улы ла үзенең атаһының балкып торган шөһрәте эсендә изге фәрештәләре менән килгән сакта ул кешенән оялыр.